Нӕ аивадуарзджытӕ хорз хъуыды кӕнынц Къорнаты бинонты ансамбль. Ансамблы сӕйраг солист Сахарафырт Лакуты Спартак. Абон Спартак нӕ уазӕг. Ног азы хорзӕхтӕ уӕд, Спартак! Иумӕйагӕй. Спартак, фӕстаг рӕстӕгтӕ нал уынынц аивадуарзджытӕ ӕмӕ сын куыд бамбарын кӕндзынӕ? Цалдӕр анзи уже кинотӕ фӕййесун, ечи куст мӕ зӕрдӕмӕ хъӕбӕр бацудӕй. Ӕрӕги дӕр ахур фӕдтӕн. Фал мӕ зарун нӕ ниууагътон, мӕ кинотӕмӕ мӕхуӕдӕг финсун музыкӕ, зартӕ дӕр. Ма уже цалдӕр нӕуӕг зари цӕттӕ кӕнун. Ӕрӕджы Спартак архайдта кинофестивалы. Кинофестивале в Москве. Катангезы уруссагой радзурдзӕн, уой туххӕй ма сейчас у меня очень много друзей по этой линии появилось, так как я со своим коллективом Зона XTV, мы уже участники и победители международных кинофестивалей в России и в Сербии. И вот последнее то, что у нас работа была, это был в Москве международный молодежный кинофестиваль Skate Cinema, где наш новый проект «Домовой» получил две награды за лучшее музыкальное оформление и за вклад в развитие актерского мастерства. Фильм скоро выйдет на самых популярном интернет-кинотеатре «Иви». Так что я думаю, может, к Новому году успеем. Спартак, у тебя есть возможность сейчас поздравить всех твоих друзей с Новым годом. Хочу поздравить всех своих коллег, друзей, кто причастен к кино. За последнее время очень много с разных городов появилось у нас друзей. Пожелаю вам в новом году прежде всего, конечно же, здоровья, чтобы никто не болел, и мирного неба над головой нашей замечательной стране. Надеюсь, у нас будет все хорошо. Спартак ма иу фарст. Кӕд базыдтай, Митын дада ӕрымысгӕ фӕлгонц у, уый? Сывӕллонӕй уыдтӕн, ма был, честно говоря, уже сестрдан был на балгъуди кодта. Спартак, мах та ӕнӕзаргӕйӕ абон нӕ ауадздзыстӕм. Кинойы куыст уый дӕр хорз у, фӕлӕ хъуамӕ ды нӕ аивадуарзджытӕн балӕвар кӕнай иу рӕсугъд зарӕг. Цавӕр зарӕг? Ног анз музыка ниффинста мӕ мадӕ Къорнати Лолита, дзурдтӕ Байбал ниффинста Ӕхсар Чеджемов, да. Цӕй уӕдӕ хонӕм дӕ нӕ сценӕмӕ, Спартак. Дӕ афӕдзы сӕрус цыкку бӕрӕгбон, Дӕ сӕууон хур ныл рухсцӕстӕй ӕркастой, Ӕмӕ дӕ курӕм хистӕртӕн цӕрӕнбон, Нӕ кӕстӕртӕн цӕрӕнбон ӕмӕ уарзт. О, ног аз, ног аз, фӕрныг ӕрбавӕр, Ӕмӕ фӕсур нӕ зӕрдӕты фӕлладой. Тӕхынмӕ нын дӕ урс базыртӕ ӕвӕр, Цӕрынмӕ нын дӕ хорз амӕндтӕ радой. О, ног аз, ног аз, фӕрныг ӕрбавӕр, Ӕмӕ фӕсур нӕ зӕрдӕты фӕлладой. Тӕхынмӕ нын дӕ урс базыртӕ ӕвӕр, Цӕрынмӕ нын дӕ хорз амӕндтӕ радой. Нӕ сыгъдӕг арв нын сау фӕстӕгӕй бахиз, Дӕ фарн ӕмӕ дӕ хъармӕ бӕлынӕй. Нӕ дзыллӕйӕн рӕзинимӕ уӕлахиз, Ирон зӕххӕн та зад хоры ӕфсирой. О, ног аз, ног аз, фарны къах ӕрбавӕр, Ӕмӕ фӕсур нӕ зӕрдӕты фӕлладой. Тӕхынмӕ нын дӕ урс базыртӕ ӕвӕр, Цӕрынмӕ нын дӕ хорз амӕндтӕ радой. О, ног аз, ног аз, фарны къах ӕрбавӕр, Ӕмӕ фӕсур нӕ зӕрдӕты фӕлладой. Тӕхынмӕ нын дӕ урс базыртӕ ӕвӕр, Цӕрынмӕ нын дӕ хорз амӕндтӕ радой. Иристони адӕм, кӕстӕрӕй хестӕрмӕ. Нӕуӕг анзи хуарз зӕнхӕ уӕд. Зӕронд аз нӕ еумӕнкӕй ратухсун кодта нези хатт ӕма уин мӕ зӕрдӕ зӕгъуй нӕуӕг анзи. Ӕнӕнез куд айтӕ, ӕнӕ фидбилиз, ӕнӕмаст. Нӕуӕг анзи хуарз зӕнхӕ уӕд. Мӕ зарӕг фӕуӕд ног аз дӕ уазӕгой, Ӕмӕ нӕ Ирыл ахӕссут уӕм фӕрной. Кӕм лӕууӕд уӕм куд иу райгуырӕ уалдзӕг, Фӕцӕуӕд уӕм куд никуы сӕфа. Сур нӕ зӕрдӕты фӕлладой. Тӕхын мӕнӕн дауыс базыртӕ.